Igor Savić vlog by Momci sa selo. Gde ste, drugari moji? Evo, rekao da snim malo jedan najnoviji vlog, rekao malo da bučem krmačica majicu, da vide malo i ovi druže koji hoće kupiti, tako malo druže da nudimo, malo tako se cenkamo, preko vloga druže malo prodamo neku majicu, ali tako je brije. Šta ima kod vas, kako ste? A u stvari ja snimam vlog, da, nema publike, ništa, rekao je, malo se prošetamo, rekao, napravim malo neki vlog po prirodi, malo da isčagrljamo, ajde, čućemo se uskoro, samo ako me ne vede neki mrav ili os. Vlog 34. Krenuo u papučama, druže, ne malo u papučama, po prirodi vilenine, samo nešto, druže, me ne zabode. Malo, druže, znači, teški survivor, da pomerimo granu, da nas ne udari, teški survivor, druže, šta može se nađe u ovoj šumi ovde, divljoj, da li, druže, ima neke divljači? Tako, burazeri moji, rekao, zvao sam Beljan, znači Beljan, ko zna gde je druže od Lutareko, malo snimao neki vlog, da li može da dođe, međutim, Beljan ne odgovara, rekao, ajde onda ja da nešto malo druže snimim, da iščegrljam, da vam najavim, druže, znači, malo dokrenem ovakvu kameru, da vam najavim, kaže, pitaj kada će nova parodija, kaže, niste snimali dugo, najnovija parodija, burazeri, se snima sljedeće nedelje, mislim, odnosno sad, znači, za par dana, i bit će još jedna smješna kidalica, braćo moja, tako da strpite se još malo i stiže. Vidi šta je priroda, znači mravi uju, pčele samo po šumi zuju, uju zuju i samo se nešto čuju, druže, znači šta je ovo ovako, druže, drvo nešto oronulo je, nešto matoro je oronulo, pičko mi je hrapavo, ko moja ruka je. Jeo sam krmačicino meso, samo da imam, druže, gde nam je čačkalica, kako ćemo malo da iščačkamo zube, a da, druže, sad ćemo se snađemo, samo sekund. Druže, znači malo iščačkaš zube i tako, druže, znači malo jedeš, samo da nije prskano, druže, se ne otrujem. Tako kažem, braću, moram polijem malo telefon, druže, ne mogu držati, znači s jednom rukom ja stalno, šta sam teo kažem, Miko, tako da ćemo malo sa primanjem, sa snimanjem malo pauzirati, braću, znači ne možemo, druže, čagrljamo, snimamo, malo pregledam, mora se živi, druže, mora naći neki posao, druže, malo da radim, da učem đubre, da malo radim u zidariji, tako, druže, kičma trans, kaže, za kičma trans uvijek posla ima, ispade mi, druže, dole nešto. Uskoro, znači, ide, ponavljam, ponovno mini parodija, pa onda idu možda neka parodična priča, kratka, znači, kad budem mogao snimaću, jer uskoro moram i da se zaposlim, braćo moja, znači, pa kad budemo slobodno vremena, snimat ćemo tako nešto i eto, znači. A vi malo više delite, da stalno ne prdimo u mesto, delite, jer se sad, druže, ne gledaju uopšte ni parodije, ništa, druže, samo se gledaju neke svađe, ko se sa kim svađa, ko sa kim pravi neke lažne drame, tako neke gluposti, i to ljudi gledaju, sam da ne padne telefon. Za krmačicu, seosku, druže, i za prirodu, i za tako neke, druže, malo pametnije stvari, znači, njima je samo bitno, druže, neke svađe, nešto, to je, druže, jednostavno reality narod, znači, Srbi postali reality narod. Samo gledaju neke svađe, samo hoće neko sa nekim da se svađa, da tako uživaju, da se drugi svađaju i da im zatupljuju mozgove, znači neće niko, druže, malo da ga uključi. Vidu, znači samo nešto, sad ćemo krenuti, znači stojim, druže, napašće me ovde, napašće me neke bubar švable, druže, napašće me krpelje neke zbog vas, znači izašao sam u prirodu, zbog vas i rizikujem napad nekog krpelja, a krpelji su otrovni. I tako, braćo moja. I tako, braćo moja. Pre si jole nešto gledalo pametno, sad samo gledaju neke gluposti, najviše se gledaju gluposti, znači samo hoće neke svađe, nešto, ko je kome šta rekao, ko je koga uvredio, samo neke pakosti, zla i neke svađe. Mesto, druže, se više gleda nešto kad neko nekog zasmeje, ko što mi snimamo, pa da možemo, druže, da živimo od ovoga, da vam snimamo i da živimo i boli nas patka, znači vi se smijete, mi živimo i čao, međutim sad je sve kontra, braća moja, tako da i mi koji smo kao nešto poznati, youtuberi, druže, idemo u zidariju, druže, znači zazidamo i da pravimo poljske WC, druže, znači blokove neke. Miko moje, lelo moja. Čisto, eto, malo da provišno ponovno, čuje naše krmačica majice, druže, znači dolazi lepo vreme, pa, druže, malo da se čisto, ko što kaže, kupite i malo da se nosi po lepom vremenu, da malo vide, druže, i naše krmačice, da naručite majice, pišite na mom Instagram profilu igor.serbijan, sad ću vam ovde, druže, u opisu staviti u inbox. Ko hoće svoju majicu krmačica, znači da kupi, braćo, ima tu, druže, ima iza, znači, ne vidi se, ima svega i svačega, druže, samo čagrljamo nešto, a ja ću, druže, pojesti ovo drvo, jel. Naposledno ga jedem, otpašće mi 6 plombi od ovog drvceta što sam bacio u usta. Kažu burazeri, kaže snime, kaže svaki dan nešto, druže, pa nema inspiraciju za svaki dan. Moram malo da uključimo se u realan svijet, ne mogu samo zasmejavati moje burazere, moram malo posvetiti i sebi život, life, ne samo ja, nego ostali glumci, vidite, druže, ovaj, znači, burazer studira, pa nije mogo prođe prošli vikend, znači da snimimo nešto, pa ga sad čekamo ovaj, znači, tako da nije jednostavno snimiti parodiju, treba više ljudi da dođe. Nije ni bitna ta tema, ovo se onako zove prolećne čagrljanje, druže, samo nešto čagrljamo. Vlog 34. Ne znam, vidite, znači, došao je sad da ne znam više šta da vam pričam u ovom vlogu ovde, pa sam uzbro maslačak, malo bude zanimljivo, da.
ko zna od vas šta je maslačak, druže, sa onim maslačak ne znam ni ja šta je. Ali ja mislim da većina dece nije ovo uradila. Većina dece ne zna ni šta je ovo boli patka, druže, zavuče se u 404 prostoriju i čak grlja, druže, telefon, 3 dana, druže, ozrači se, ne znam, kasnije da dođe ni u poljski WC, omaši sve. Tako da, deco moja, malo priroda, malo zdrav život, međutim, šta je danas zdravo, ja ne znam više, znači, da li je zdravo svađati se ili tako, braćo moje. I eto, tako malo šetam, divanim sa vama, čisto da vam snimim nešto ovako, znači, dok većina odmara, druže, ja vama kao eto nešto malo snimam, idem posle da slapam i tako, tako da, eto, to je taj neki vlog, kratki, kaže, kratki vlog, ali slatke, uzmem, druže, još jedan maslačak. Malo duneš neki maslačak, druže, znači, malo se ožariš, odmeš malo ruku, staviš u žaru. Vlog 34. Pogledaj, druže, šta ga je žare ovdje, znači, odmeš malo, druže, ožariš prst, znači, malo osjetiš da si živ, ujebem ti, ali žari, druže, znači, malo da si živ, osjetiš, ožario sam prst, pogledaj, druže, šta ga je žare ovdje, znači, sve imamo u prirodi, druže, ne znam ni ovo šta je, ovo je neki maslačak, samo neki maslačci, ne znam koji mi, znači, šta god sam našao ovoj livadi, ja sam stavljam u usta, da li je neko zapišao, da li je prskano, da li je neko nešto uradio sa tim, ja samo stavljam, znači, tako da, nadam se da se neće otrovati, braćo moja napaćena, šta ima ko vas, druže, kako je, Miku moj, kako je Lela, kako je poljski bratija. Znači, moram, druže, sam da držim stativ, da se snalazim, da napravim nešto. Nije to ništa lako, Miko, znači. Svi misle da je to lako, međutim, od lakoće ništa. Moram opljunuti, druže, znači, definitivno, zato što će mi nešto biti. Osjećam da nešto ne miriše dobro. Nije to pre kao ta neka priroda, druže, sad je neka veštačka 4G priroda. Pre je bila, znači, priroda kao priroda, sad je 5G priroda. Uneš maslačak, staviš u usta i možda otruješ, druže, tako da neću da rizikujem. Šak se napravio držač, sad se vidim dobro, druže, sad se vidi krmačica, majica, vidiš, ima iza, druže, štampe, ima i napred, ovo je fluorescentno, znači noću si ja i tako, burazari moji, zato je malo to. Joj, ja sam što sam obukao preko duksa, tako da, braćo moja, znači, proleće stiže, mislim, da li je proleće, da li, eto, ne znamo, da će pasti snijeg i ni to ne znamo, ali čisto, eto, znači, da nagovestimo da stiže, tako da, ko hoće da kupi svoju majicu, neka piše na Instagram, igor.serbijan, druže, malo da prodamo neke majice, da se štagrljaju u proleće, leto, dok ne dođe zima. Kaže, proleće, leto, jesen i zima, 4 doba godišnje ima, međutim, sad samo ima leto i zima, nema ova dva doba, znači jesen i proleće zanemarimo. Tako da, braćo, eto, znači, malo se odaljimo, to je ta neka prolećna krmačica, braćo moja, znači, u majici, tako, eto, čak grljamo malo, da snimamo, da zapamtite kako izgledaju majice. I samo, druže, znači, ja vičem, neću, sam stavljam neke liske, nešto u usta, kao da sam željan, druže, kao da sam ovca, samo nešto, druže, jedem nešto, samo glogoćem. Potrudio se snimim jedan kratak vlog, čisto da me ne zaboravite, nisam snimao par dana. I eto, sljedeće nedelje, znači, dolazi Luka, tako da smo već spremili scenarij, znači, bit će jedna kidačina, znači, bit će jedna full HDMI mini parodija. Odakle Puž, ja vidio ostala kućica i Puž, pobegao, sad čujem gdje je kamera u piču. Pobegao i Puž, koliko mu je loše iz kućice, napustio kućicu svoju, neće njima da bude u prirodi, pobegao i on u grad. Kaže, pobegao i on u grad, Puž, ništa, Miko, eto, malo sam se isprdeo, čuli ste me, vidjeli, živ sam, zdrav sam, druže, znači, malo sam im etiljiv, tako da, braćo moja, znači, veliki pozdrav od Čika Igora, eto, znači, malo smo isprdeli u prirodi. Uglavnom, burazeri moja, će odustati, nećemo, snimat ćemo sad ko kad bude mogao, možda će biti malo i prekidi sa nekim snimanjima, će svako nešto ići da radi, jebi ga, moramo se snalazimo privatno, ali znači odustati nećemo, sad na vama je da delite što više, da nas više ljudi zna, znači sad se ozbiljimo i da ne bude družno, znači da se ne gledaju samo ovi ludaci što prave tako neke te svađe lažne, te gluposti, znači to mislim, to je gubljenje vremena na YouTube-u, treba družno nešto malo se ovako čuje, da se nasmeje, da se vidi, ima dosta pozitivnih i pravih ljudi na YouTube-u, znači to je družno, nisu uopšte došli do izražaja zato što nisu kvarni, neće kao ostali druže da stavlja neke naslove da bi privukli masu. Znači ja stavim naslov krmačica i boli me patka, druže, pa nek bude ih 1000 pregleda, to je mojih 1000 pregleda i gledali su me pravi ljudi, znači nisu gledali tako neki druže u smislu koji nemaju svoj život pa hoće tuđe da vidite neke nesreće i tako te neke gluposti. Mislim, pojedinci znaju o čemu pričam. Eto, braćo moja, jo, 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 u dušu sam seljak, kaže, nosimo 2 kg džak, u dušu sam seljak. To je taj neki vlog. Moram sad, druže, malo tiše, pošto mora i kokoški petlo i idu na spavanje, evo, čuje se već petao. Ja, druže, snimam iz sela, tako da jebi ga, ne zamerite. Burazeri moji, sve najbolje, znači, čujemo se, vidimo se, sljedeća nedelja ide, znači, najnoviji vlog, ponavljam još jednom, čujem mene vlog, najnovija mini parodija, a vi koji hoćete kupite majice, pišite u inbox na Instagramu igor.serbijan. Pozdrav, braćo moja, toliko od mene. Jo, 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 odoh. Sad čekaj, nisam isključio kameru, aj čao. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj
igor.serbijan i zaprati ga. Kaže, brate, znači, bele rade, bele rade, koli mi noća smuti, jet GTT krade, znači, bele rade, koli mojim putem ide, ko mi nešto krade, bele rade, čuti, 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 Igore smrade, šalim se, jo, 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 pesmica, ko peva zlo ne misli, jaj, čao. Sa selom.